Maye ngiyabonga shimi sithanda sami, sithanda senhlitiyo yami. Ukuthi nje ungicheck ungivakashele. Maye bese ngikukhumbule. Cha nami bengikukhumbulile sithando sami, ngeke uze ufike kimi. Ngihlezi ngikucabanga njalo, ngize ngikubude ukuthi ngabe wena akwenteki nje uthini, cause wahlezi ugijima emcondweni wami. Ngiyakuthanda shem. I love you more, baby. Asengikhumbule namakhovasi cause ungikhanza vele ngibuye emsebenzini sithanda sami. Sithanda senhlitiyo yami. I can't wait, baby. Yo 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 yo. Bekunjani emsebenzini phela sithando sami? Yo! Angifuni kungasho shem ngikhathele dad. Ngikhathele sithando sami lokho manager kuyasigijimisa kuyasigijimisa shonani le shonani le shonani le. But nje ha lokuthi senginawe sengivuma umtimba uba ngcono sithando sami. Ngiyabonga baby. Waze kwaba sweet. Hayi ngiyakuthanda. This fruit. Namo. Ah, suka. Oh, ngikuthanda mina. I love you more, baby. Kumnandi ukuba nawe sithando sami. Massage something. Bese ngikukhumbula kakhulu. Ah, Mama, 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 baby. Mani, Come on. mani sithando sami. Mina sithando sami bengitshela ukuthi baby, no. mani, mani, mani. Okay, hayi. Wena mina wena baby. Hayi bo baby, wondakalani? Ngisa-understand mina. Why wendeka so? Mina sithando sami No, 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 no. bengitshela ukuthi ungivakashele nje. Vakasha njani mfana nkosi? So kanti Inkinga wona dala lamhla ngithiniwe ukuthi Ah. ngiyasho ngithi ngibuya. Hayi bo, hayi. bo. Emsebenzini, sithando sami. Ah, ah, Akusavaleleke manje ukuthi sekufuna sale ngento kanjani ke mninyana. Sale ngibinza ngento enjani? Uhlala okay. Man, uyangithanda noma ungithanda? Ngiyangithanda baby. Ungithanda njani? Ungithanda I'm just a furniture to you. Ngento enjani mina? Inkinga ngilomdimbu Umthimba wani, umthimba wani, umthimba wani ngento enjani mina nyana? I can't wait for this. I can't. Like seriously, I can't. Baby, baby ngithanda mina. No, hayi mina ke vele ngeke nje ngize ngikumele lokho. Man, Sithando sami ngiyayichaza lento ngikhathele. mina sonke isikhathi nangidala kwema excuses. Namhla is this, kusasa is that, another day is that. So I can't. Like ngeke ngize ngikhone kubuy furniture la endlini lapho. Uyathi kuthini mfana? Man, kungcono ukuthi siyimise khona la. Ngangibambi. Nani ngiyahamba mina ngeke ngize ngikhone ukukumela ke lokho. Ngiyakushiya. Why? Why kodwa Nkulunkulu? Why? Why Nkulunkulu ngente so? Kanti ngadlani emhlabeni? Kanti ngadlani Nkulunkulu? Abantu bamadvodza ngako kona lokho. Kodwa mina angiyona indvodza yalutho. Hey mfundisi. Hawu ndodana yelahleko. Hawu sinivusele enceku nabakithi. Hawu kunjani ndodana? Hawu mfundisi siphilile ngoba naku siyatshakathula khomba ukuthi hayi impilo ikhona. Akusho kona kuyadisho nje. Solo phela sigcinene kuleli viki leliphelile esontweni mfundisi sengithi hey nceku ngisaba ukuthi ngingathi fahla fahla nawe ngithi angikuvakashele ngimane ngilawuthi fahla fahla nje. Kwenteka. Hey mfundisi. Nenkinga mani mfundisi. Oh. Solo kwashadisa mfundisi nalomfati wami. Kuhlebele lokho angikutheni ngisho abangani bami lokho ngoba ngikubona ngathi kumahlazo. Awu. Emfundisi nabakithi. Cha mfundisi. Angilikhulumanga iqiniso na ushadisa mfundisi. Inkinga induku tami mfundisi. Hawu. Atishayi kahle mfundisi manje. Angadi ukuthi ngenta njani ukuthi mfundisi. Inkinga kusho ukuthi indlala ingene ekhaya. Manje lo nkosikazi uyamchazela yini ngale ndzaba yakho noma? Cha wena mfundisi, ngazama kumchazela mane nekwesaba kahle kahle ngicabanga ngathi imbita. Hawu hawu hawu. Hey, yindodana. Imbita katisebenzi. IBhayibheli alikuvumi nani lokho. Nangabe ukholwa mbamba umzalwane usindisiwe. Angithi mina ngikwathi ukuthi usindisiwe wena. Guqa phasi, thandaza. Mfundisi, ngiguqe phasi ngithandaze, usho ukuthi into tawukhwebuka. UNkulunkulu akahlulwa lutho. Tonke tintfo nawumbikela uyativusa, uvusa litsemba leselifile, livuke libe ngeliphilayo. So-ke ke wena nje nawungaguqa phasi uthandaze, iNkosi itawuphendula. Hayi mfundisi, hayi ngiyakuva mfundisi. Angibaleke mfundisi sokulate ngoba nami ngisecele emsebenzini nabakithi ngithi angitakuvusela mfundisi. Kunjalo ndodana. Bambanani nje niguqe phasi nankosikazi but umtshele leli qiniso ngoba iqiniso kuyasho ukuthi awukake walikhuluma. Hayi mfundisi, ngidawenda njalo mfundisi. Ngibonga baby. Ngaze kwaba sweet. Hayi ngiyakuthanda. These fruits. Namon. Oh, Angifuni kungasho. Maye ngiyamkhumbula. Hayi kodwa uNkulunkulu. Why ungimuke tinduku tami tingavuki? Why? Leni Nkosi. Leni Simakadze. Kusho ukuthi mina kahle kahle impilo nami ngidalelwe ukuthi vele ngihlale ngedvana ngize ngiyongena egodini. Ngize ngiyongena emathuneni. Why God? Why? Leni? Kahle kahle ngicabanga ngathi imbita. Hawu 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 hawu. Hey, yindodana. Imbita katisebenzi. Hayi ngiyabonga shimi isithandwa sami, isithandwa senhlitiyo yami. Ngikukhumbulile sithando sami, ngeke uze ufike kimi. Ngiyakuthanda mina. I love you more, baby. Faded pictures, yellow from time, well-worn memories of days gone by. Malume malume. Mshana wami. Malume malume. Mshana wami Nkosi yami. Ubuya emva kwesikhathi esisala kangaka. Malume. Awu. Madoda. Hey ngikhona mani malume ngikhona nabakithi. Hey mhlana nawe sohambe isikhathi lesithe kakhulu mani mina bese ngithi ngidawuhamba ngiyawubeka ematshe ethuneni lakho phela mhlana. Hey malume yimsebenzi malume nabakithi bambe ematoho malume. Malume angeti ngesihle la kuwe malume. Nkosi yami mhlana sowudanembi kwento enjani mfana sisi. Cha malume ey angithi nembi malume. Nginenkinga mani malume mani. Inkinga yani mshana tinkinga tingaka phela na uthi unenkinga mshana ubinzile ngoba phela chaza inkinga yakho mshana uyadana usekhaya ukalahleki usedlozini. Ngicabanga ngathi imbita. Hawu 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 hawu. Hey, yindodana. Imbita katisebenzi. Malume uhambile umfati. Uyephi umfati mshana ngabe sowubheke eThekwini uyoxubha impahla abuye atothengisa into ocala ibhizinisi Cha cha malume hayi kanjalo malume. Umfati ungishiyile malume. Hawu. Inkinga ke malume le ngite ngayo. Nginenkinga yetindvuku malume. Hawu mshana ungakhuluma le nto leyo ngathi inkinga lenzala mshana. Uyongoti mshana musi mina ukuthi ngemakhathakhatha nginumber 1 nginyimi isilwane mshana ngimagwaza ngemphanze wento kanje mshana wathi kahle thina khaya uyasidakala. Phela malume ngikongitela kuwe. Ngikhumbulile ukuthi hayi khona malume umvulo ngisida munye malume. Ngiyakucela malume manje ungiside manje. Oh mshana wami khululeka, umakhathakhatha leti vele bahlala khona mshana. Ngifuna ukukulola mshana mina ube injabhela, uhambe ubakhonke mshana, ukhonke lo mfana, ukhonke nabantu abakho mshana. Ube strong. Oh. Into yakho mshana mani, funde into yakho mne lena mani. Hayi mani malume. Batawuthinta abantu mshana utawusho abafati batawusho indvodza lena akusiyindvodza. Ah ngiyakutshela mani malume ngiyakutshela mani. Oh mshana, awuthi ngingene lapha endumbeni yabantu abadala Ngihlanganisele, sengikuhlanganisele makhathakhatha mshana sisi. Ungawukhona kuloleka. Uphathe isikhali mshana wami Ngiyakutshela malume sengibujisa. ngiyakutshela. Namina ngitakulola mshana kangangoba lo muntu utawushiya emawele lapha esiswini kube mawelewele like siwelele Hayi sa. hayi hayi malume loya hayi loya angisamfuni malume. Ulungile ahambe malume. Malume sokhona lo ngathi ngiyamcabanga lamqondweni wami malume. Mshana wami. Okay. Ngihlanganisele malume Hayi emshana asengulole emshana utawukhalipha uthi ngingene lapha endumbeni yalabantu abadzala ngikhulume nalabantu bakithi ngihlanganisele amakhathakhatha mshana utawuhamba ukhalipha. Malume malume. Kwasika mshana. Kwasike mshana. Mshana duma amagabheni sasa indlala mshana ngiyakutshela phela uyabona lali yawulala imbonene bathi isigqoko esimnyama sehlula beshuki emshana nana ngifuna mina uyawushaya abantu ushaye abantu mshana mesehlula besuki ngiyakushaya mshana lana ngakunika lana mshana uyoshaya emawele ngeke kwenteke ushaya eceleni mshana wami ngiyakutshela mfana sisi uyazi umndeni namhla ngithi yabo balola mshana Malume usho ukuthi lapha tinduku so. Tinduku lapho mshana ngiyakutshela mina tiyawuphakama kuyobe uphethe isikhali mshana nyalo siyokhonga lo mndeni mshana Ungavevedeli mshana sowuthuswa yini manje mshana ngoba ngitshela wena ngithi lapho mshana uyawanzisa lo mndeni wakithi isibongo siyaqina kanjalo mshana hhayi lokuthi mshana uphele kuhanjelwa bafati uhanjelwa bafati ngenxa uphethe banana Hayi malume malume awubonge. Awubonga malume. mshana ngaqala ubonge awubonge Awubonga malume. Malume ndakushayela. mfana sisi ngithi ndlelanhle Malume usho ukuthi induku sola. lapho mshana uyoba spring mshana uyoba spring mshana ba spring mshana hamba ubakhonke mshana ubalole hey beyijabela mshana wami sanze mshana Shothi makhelwane uyoba senkingeni. Makhelwane umtshele makhelwane athenge naku le bathi mahastela mshana tokhona kuvala tindlebe Hambe malume. Sokulate malume. Hamba mshana wami Hamba, hamba mshana uyobalola phambili Kulate. balole mshana Malume. balole mshana wami hey mshana wami hamba mshana wami Awu, umntwana sisi inkosi yami wafa tinduku kamncane kangaka yini asikakuboni usithine lokhu ekhuleni kwethu ngabe senginamadanyoni lapho wadlako bomshana ewu awu kepha-ke hhayi indoda ngiyadithemba tilwaneta. Yho, wavuma mama ase record Manje mani sithandwa sami. Manje mina nawe singazi. Ezi singabonana nini nje mfana kethu. Yo. Angifuni kungasho. Yo cha umuhle shem. Yo. Hayi cha uyithethe inhliziyo yami. Yo. Ha? Oh, hayi cha. Hayi, ngiyabonga sithandwa senhliziyo yami, ngiyabonga mfana kethu. Hayi. Ah, sengithembe ukuthi noma kanjani kusasa noma kanjani sitawubonana mfana kethu. Sengijake ukuthi ngase kusile nje Nkosi yami. Yo Howard. Sithandwa sami. Kanti lokungekho ngikuphi uNkulunkulu? Uqaphasi thandaza. Ngoba ngithandazile njengoba asho umfundisi. Wangabe khona umehluko ethi induku. Malume usho ukuthi lapha athi induku so. Kumanje nginathathe imbila nathathe ngisawo. Kanti lokungiko ngikuphi uNkulunkulu? Kanti mina wangidalela yini Simakaze? Ya, kulukhuni. Kanti ibra yami sola ifike nani ngoba phela eyi kade ngifikile la. Eish, ngacabanga ukuthi sengimfonele manje. Uma ngenteka kuvelelwe tinkinga la khona khona ukuthi ngimfonele ufuna inamba yami. Ngathi ufikile. Ngifike katheni mngane wami. Phela ngize ngikupika nje khona indaba engifuna ukukuqophela yona. Otanato. Otanato mngane wami. Bamba gesi wembada. Gesi. Gesi. Oh. Asale phansi. Asihlale phansi mngane wami. Ngiyakutshela. Ngisho gesi wemfana. Ngemandi. Uthi bo. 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 Mngane wami. Shothi ke uvule imvo angangathi kwentekani mngane wami. Nangikhuluma ngaye namanje tintfo ngitiva nje yakhwebuka tenta so. Shothi nguyeke mngane wami loyo. Ah, mngane wami mina mngane wami ngiyababa. Nangala. Ngiyababela. Ngiyababela. Akaqhamuki lupho. Mina ungihloli mvusikoti mina. Ayi bese ngikukhumbule. Mngane wami usho ukuthi nje u-right. Phela mina anginasidimbila nje. Ngimi nje. Ikhalo liyenda mngane wami lilula. Khuluma lide wena. Eh. Ngiyakutshela. Uyangibamba bamba. Angithi bo bo. Bo bo. Evethe indvodza ethi yeke yeke. Yeke. Awu mngane wami. Oh, hey mngane wami. Kwentekani ngalokhu ngathi sengixoxa ngedvana mngane wami? Eh mngane wami. Yabona nangikutshela ngale mboni. Kuvuka tinhlungu. Ncese mngane wami. Bengingathi ukuthi mhlawumbe sengithinze emancebe endoda. Kwentekani mngane wami? Yabona imvuka amadoda. Eh? Ativuki mngane wami. Manje na ukhuluma ngayo lemvo sengiyafisa ukuthi awu kube mina mane tiyavuka phela mane time. Ngithanda mina. Sebaze bangikhombele enye noma inyanga noma ngigobela noma yena ngisathembi na ukuthi yangisinda. Ligedla. Ngicabanga khona lapho mngane. Hey mngane wami. Bathi likuphi mngane wami? Bathi kungangendasi ngwamathebula but lesibongo vele ngathi sila kumathebula. Mama mama. Ngoba ngoba nabangibekisela nje athi vele nje unako vele lo ungathi nje uyasabasabe kancane mngane. Wonakalana ngisa-understand mina why wenteka so? Gabile vele uyabona ukuthi hayi angangento uyamati lona mngane. Ngikuthanda baby. Ungithanda njani? Ungithanda I'm just a furniture to you. Ungente njani mina? Hayi hayi lutho mngane wami. Hayi cha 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 mngane wami. Ah angimati angimati angimati. Uyathi kuthini mfana? Man. Kungcono ukuthi siyimise khona la. Ungangibambi, Hey phela njengoba bengisho nje mina ukuthi mina angaye ngathi ngasebenzisa amagedla, angaye ngasebenzisa inyanga mngane wami. Ngingumuntu uvele lo sapapela. Mngane wami ngiyaxolisa mngane wami. Ngicela ungixolele. Ngiyacela mngane wami. Ngelaphise mngane wami. Ngelaphise Mngane wami ngiyacabanga uya le kuloba. Ngiyacabanga mngane wami sengenteka ngasitakala nami ngibe mvuthi mafuthi. Ngeke ngize ngikhone ukukumela ke lokho. Ngiyakushiya. Nyalo mngane wami akude kude mngane wami. Ngikhuluma nawe nje ngicela tisisi. Hayi mngane wami. Hayi sitawubonana mngane wami. Asibonane mngane. Sitawubonana mngane wami. Ngiyakushayela. Asibonane. Nami ngisajakele. Soyalena mngani wami. Hey. Hayi tawulunga mngani wami. Akulungi. Kulungile mngani wami nabakithi. Uhambe kahle mngani, ngicabanga ukuthi hawu, siyawubonana sesibonana. He madoda. Yababela mbamba le mfundisi. Ibabela mbamba. Uyabona nokukhuluma kwayo ukuthi vele shuthi vele ibabela babela. Mina ngiye kulobaba kaMathebula. Nami ngiyawubuya kuye nginetindzaba leti kabi. Yabona? Yabona lo baba nakangisiti impela inyanisi. Ngababela ngibabele ngibabele. Hey. Uyabona ngiyatisola baba. Ngamiye ngumngane, ngamiye ngamiye ngamiye. Engabe lo Mathebula egedla nzini le yakhuluma ngalo umngane wami. Ngingathola phi? Ngoba nami nginaleyo nkinga leyo. Mane ngisabe emahlazo. Hey. Hey. Udala lo Mathebula utawumudla nomvu wami lo muntu. Kwamele ngimfune kuqala lo Mathebula ngize ngimthole. Hey Mchita. Hayi sikhona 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 mani. Ubhizi. Hayi khona mani. Ya enkulu mani hey. Nami phela hey uthamuka ngathi utona tinkinga letingcimo mani. Arisehle tingo. Arisehle. Sirini. Manje tibasha khona. Imbasha mkhulu wena ushaya isibani sakho mkhulu ngithemba wena vele. Ngithemba wena mkhulu mina. Inkinga inkinga mfana sothi ngishayele eduningo le screen sami sikhona. Ngiphelele manje. You know my friend, 813 screen now you know. Okay, I'm coming my friend. Shut up. Hey, uphi sagila? Nami uhamba wedwa. Loyanhlukani ngasagila umngane wami. Hey. Yes agile ngumgcinela idolo lo. Uthini? Yabona sagila phela. Sagila uta hey. Uyangithombela ukuthi uphole lo sinye sibutu. Athanda ikhomba sagila. Uthi manje siyababa uthi siyababa uthi ubosi wasibulala ngalesi. Ngiyatibuta ngithi hey sagila madoda. Hayi lokho Uthi right kakhulu ngayo. Akungokunye. Manje sagila uyabona nakafika kimntoni uthi uphosi wambulala. Uthi uphosi wambulala sagila lo muntu. Ewen. Uthi nyalo ugibela isibutubutu. Sibutubutu phela sagilele kahamba ngaso. Hayi sagila batawu. Uphi sing Telefoni kuthe ngicela ilandze sihamba. Zamba. Usho ukuthi utakushayela isibani sakho. Ngicabanga ukuthi hayi. Ngiyakubona Zwane. Okay, hayi. Ushayele kamnandi Zwane, ngiyakuthemba Zwane. Yabona abantu bazenza kwenyusa ngelidi manje. Usagila lo mngane wakho kumtsheli umthanda. Echarra. Mai dari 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 dari. Sawubona. Njani dari? Hamba nomngane wami lana. Sawubona. Mkhula wakho. Sikhona. Hayi bo. Ngambuka futhi lawo. Hayi. Awusewumbuka ngemehlo elokhuzanyana. Ah, khululeka baba. Uye lokutshela ngaye. Ayikho Nguye into le ngikutshela ebhekana. ngayo. Ngiso lesibukubukwana lesi. Ngisho intombi emhlophe. Yeah. Ayo. Khululeka ke baba wehlisa umoya. Ayikho nje into lengenteka. Hayi siyabonga edali nabakithi. Yini esingakusita ngawo? Ishoni leli langa sithandwa sami. Ngicela ngibaleke baba noma ngibhalela nje la magama ngalinye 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 le-extension lana. Mina ngitabuya ngendaba. Siyebe ibuleli ingane kababa. Siyebe ibuleli ingane kababa. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Ye kakhulu gogo, yebo gogo. Ngithi bakamantisa gogo. Ay, manda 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 sasafuna inkosi manje. Uma ngiyoze yasezulwini Nkosi omkhulu kaDavide. Hayi. Ya, yabona lapha ukuthi utengani gogo la. Thokoza gogo. Mana hori kan fasta hele kan foni moja kan hele kan fo. Thokoza gogo. Hele kan you work out kan say hele. Thokoza. Ya kukhulu ngiyabona manje. Ulakele. Hele konyaka kala so. Thokoza gogo. Hele komsi. Thokoza. Ulana doli. Thokoza gogo. Kan so. Thokoza gogo. Ulana lokha liyafaneka. Thokoza. Umakesa. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Thokoza. Thokoza. Thokoza gogo. Thokoza. Thokoza gogo. Nasithi siyangena lapho. Yawubona umhlolo la. Uteka yona gogo. Thokoza. Thokoza gogo. Ngithi ngiyabuka la khathi endlini. Thokoza gogo. Thokoza ngiyo. Uthi uhlangana nemuntu othi naye. Ubuya lo muntu wathi akajabule kahle gogo. Abantu noma siyefana. Ngiyo gogo le nto engayo kamvela ekhaya. Thokoza gogo. Yangiphilisa ithi ayikhona. Angeke kube namanga ekhaya ekhaya. Masolo sithi siyalila. Thokoza gogo. Nathi siyavuka kithi kuyahlola nje. Kukhona inkinga leyenteka. Iyangena ngezinyawo takho jakhuphuka. Nathi kuyabe sisima la. Yathi nayisima la la isakhona kahle lele kanfo. Upastikini lele lakoma. Kumela liyana no no no. Fanda libet kosa. Sile bafana lapho kunenkinga kuyakuhlupha. Kana ngayithatha le ndlela emsebenzini bafana. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Thokoza. Thokoza gogo. Thokoza. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Thokoza gogo. La nasifunza kahle gogo lana. Uyanginathela ekuseni lowa. Gogo thokoza. Thokoza gogo. Uyanatha la. Sethi hafu yenkomo kodwa inkomishi unathe. Gogo thokoza. Thokoza gogo. Awuvuka lo jem jem. Ya thatha le gogo. Uhambe la uyobabela. Ah! Ngiyabonga gogo, ngiyabonga. Ngiyabonga gogo. Yebo, awubonga phela ukuthi gogo utawuphupha lokhu. Ngiyawushisela, ngiyawushisela. Hayi Nkulunkulu ngiyafisa ukukhuluma. Kisha ngiyesaba. Ngoba thina esimadoda siyahlekana. Kanti ngidawukhala kubani ngivuke ngubani mina. Ngiyesaba Nkulunkulu. Ngiyesaba lokwambamba. Sekungigciladile iminyaka semide selokhu ngigciladeka. Kodwa ngiyesaba ukukhuluma. Kanti ngiyokhuluma kubani mina? Hey malume, hamba kanjani? Hambe. Thatha nini? Hambe esigcini. Kanti kusasa uma ngibuya esigela. Hey. Hayi khona Hamba usabuyi DJ. Ya phela mkhulu eish. Khona le kube sengijika khona mkhulu. Khona le kube sengijika khona mkhulu. Hayi ngiyaluka kakhulu, ngiyaluka kakhulu, ngiyaluka kakhulu. La sekumnandi. Sekumnandi. Sile mina trust ba. Angithi ngiyakwati mina DJ. Ngiyakwati phela. Khokha DJ. Yini le ufana khokha imali DJ. Hayi imali mkhulu hey. Ntanga bami. Uya. Ngoba senikhokha imali nje kuseni ningalokhu kanjani nisa DJ niyeke lokuphetha ikhala. Imishini yakho right na ngisanibasha. Hey. 350 350. 350. Ikho imali. Ayikho buku phethe ibhulu la ekuseni. Oh, ngikunike lo 3 wakho mkhulu. Ngisamkhulu ngitshela nge-1. Seyibonus. Ngiyacabanga mkhulu. Eh angifuni. Ngiyaphelela ikude mkhulu. Kahle kahle uthi ubuyaphi wena? Yo sula ufune kusho ubhizi ngibuya kuhamba ngibuya. Uyakawufuna sitho. Nawe usulowa nomlomo usulomlomo nibekufihla. Hayi nani mkhulu. Tamba kuyawufuna sitho. Angiyakuva ke njaya. Hey tinkinga. Mnganami, kunemfana lo ngiwelako kahle kahle. Eh? Kunemfana lo ngiwelako. Shona. Lo mfana manje wasakhile. Oh. Mngani wami wangihleka. Hey mzusalile. Sokila. Umntwana Ngisho usokila. sakhile, inkinga sakhile ngumngani waphela. Usokila kude phela lo. Kude. Adivuki. Adivuki. Bamba gesi wembada. Gesi. Gesi. Usagila. Usagila kuyambe kuyabhetha mntwana. Kula kuyambeswa. Kuyabhetha kusakhile. Uvi. Ingadivuki. Nangikhuluma ngaye namanje tintfo ngitiva tiyakhwebuka tenta so. Mngani wami. Sami wako wanginangijaneni wangiyenga. Athi hey ngiyashaya yashaya ngiva ngasisi wami lo uyakhuluma isikhathi asajola nasisi wami. Eh. Ukhala bemgeza. Mngani wami ngiyababa. Nangala. Bekabhizi athi hawu mina ngiyathela mina neswali funa ngilobole mina hawu kuthi Manje umuva uthi uyashaya phela sisakhile. hawu kuthi usaphila nje ivuki siyazi. Ngiyababela. Ngiyababela. Inkunzi eliphupha yaphonselwa. Hawu kude Mina angihloli msikoti mina. phela mngani wami kude kude. Uhambani ucabangani wazi wazi Hayi. Ngiyacabanga. Cabangani dlandum. Dlandum phela. Dlandum. Sagila kuyabheda. Sagila unale nkinga yami. Nawe unale nkinga. Manje awutilaphi ngani ekuseni ngoba lento ilula le nokuthi uthole into tinsita nje. Usitale nawe uphume kule nkinga. Ya mngani wami. Njengoba ngisho ngithi ngibuya kwami. Ngibuya kuyolungisa yona le nkinga. Yebo mngani, manje sengiyaphuka phela nawe naso qhamuka ngale ndlela. Kuthi nako usagila imvuku ubheke phansi. Hayi tibheke phansi. Shothi bekangiyenga ngalo yami kwakhe. Oh, Hayi. ngiyaku Ngiyachazana lebo sagila. sagila Hayi. imvuka tivuki. Awunani sagila kuyavula kwembezwa. Lo cherry uyangwela wona mngani. Lo asagila. Uyangwela lo wasagila. Wabuyeli. Indlala. Mkhula wakho. Hayi bo. Ngambuka kozelawo. Indlala. Akunankinga nje yami. Tawulu. Hayi, asengishone kuwe mngani. Cabanga ukuthi Sure. sitawubonana. Hayi kuhle. Uhlobile ngosendivasheni. Hayi kumnandi. Hayi, no stress bhuti. Hayi bafana lami. Hayi ngicabanga ukuthi indoda iyatindakalela nje. Ngicabanga ukuthi ngikusebenzisa. Yabona emhlabeni bekuthiwa emandulo avuthwa ngikuthanda kongobiyana ngakumnandi. Yena ngangisakugcwale nje. Yes.